Halo? Halo. Acha nang tamang na mo sa di. Tam ni bagi nang aba hake boy sa sama ma kayo ba? Neng lah anak temannya kaya dah apa? Nang Nona kana dia ang nang ani kau kahai kena deh. nang Ani kau ang bahasa. politician borok day ang kok say lap gari hining ang yakar borkan Ang no. nona kau bahasa kau desa. Ni ibu mung dekhu. Saya negar jadi ni. Nambung ko yani. Ang mi afro rogo, okli afro rogo. Ang segitu mah mas kaisa kanjoy. Jeneng bermulai pepe meni pore. Ang nona musa segitu sakar jadi. Nang ano tini boy sa sima je kay men abo sam hancang ka. Inge, tini ya ko. Nang ano temani bangin ya afro rogo nang temani bangin ho sakar jadi. Jangan nang tab ni tam sa di nang ang malanya na musung. Malai di mana? Nang ang may challenge tak kay di. Nang siang baca las tak kaya deh. Kupunya sih. Sih, ni kena kemana ni bah? Boleh hai. Anu sing les roy tu, telah. Kena de nang bai cuma tak sudi do. Nung ang baca suldi. Seru. Nung ang baca suldi, nang anu sini ya ko. Nang buha bukor ko poro pai, nona sinima tang go sakang si. Inja kan ni bangin ni, sini ya ke sini tu deh. Nang sanai saba aba hake ko? Nung sanai sabu, nung sanai bos sabu. Nung nono ang kena de. Nono ang mung sa si hongli ya, tak si pai dah. Kalau ni anu ni apa? Teman ni bang musuh sih ingat tu sakar deh. Buhur musuk se hintong. Nung ni apa? Nak hasuk ni kalau ngedeng ya. Amia ko no ni kok te aba hake kok besaka. Nung musuh sih anu orang mung sa si hongli ya, tak si pai dah. Bos ini anak musuh sih ni teman ni bang kai tong. Nang malanya da. Malanya tadi. Malanya sede. Nung bawa fiber mahal mana padi. Nang rom jaga nang judicial mo book khairi ne kai. Ani mo aya nang flakin. Ani bo mo kara na nung selai ki nung daga. Nang tam wan suk no baba hay borok wan suk. Na ano bawa fiber wasa musi si. Na ano sini ya kho. Padi sini padi. Tong ade nang nang tam mana di ang tabok ni mo ngino ang madam patal kay nano bokok sawana di lu song ma bahay kok no sawan ni kok nang ni lai tong hanang nung si lai kang nang borong sak nanya nung si lai tong bu nang kana di nang kasi tipiat ni saputa se nang kasi ko tipiat ni tong sak borok ka bahay borok ya ang tipiat ni saputar bengya hawa yang kesama gani borok si tipiat tong samang kaimen ni cawu ni jang cawu suk si cawu ini nung le o jaga le na tama papai kya sakar de asakap kurung tong dipok jaga phai kya tangkan nang phaya ko tak pano nung le samang jaga phai kya ang yang si ang nono mungsa si hoya nung si temani ba musuh sei si ing hoi to ang nono te na mungsa de hoi tong si ang guru bo aba ke nung mobile nya tanya ang call khage ka je borok bai ang direct no ko khai attack khai ang ano sai chi me kwa ang guru hoya borok no ang borok no jabu i de hoya ya sai maka guru bo NSC na kok sanai uneducated person borok yang unqualified borok yang nung ka hai sai maka nung he qualification ka ha de musuh sei si hoi ho tama guru bo nung kahai sekai sing ko nay buya nini dipok bo Simon ang boba hay borok nini darun bo Simon ang boba hay borok bujika kan blind light tong ha nini nung si lai wo ang borok lai wo ang min nya bla ba siri blind light kyang nang nanya kya te kya nung si lai yo nung si lai ni musuh sei hoi jong ang ba mun sang ho ya ang nona musuh jara te ho ya kho nung blind light kya tang hai nona ang musuh sei ho ya ko nung si musuh sei hoi jong ko berang yo kho bo acha nung tirpura pura fanya sedi ang mama lagi borok malah ni yang je jaga pas malai mana Delhi borok tong sada kono uttam nagar phadi uttam nagar boti kono uttam nagar phadi uttam nagar phun phadi jaga malai phine nung blai la kya nang saim nang punuk rana phunuk phadi nang ta phunuk bi hoya bleng busu ni se ha phunuk za phunuk phadi diri nang blai la kya bang kai buya ba hai nya nang kaisa tipiat ni sapoto si tang kan nang kuno ang tipiat ni changza boroka ba hai nang blai kok la kya bono ang tipiat ni sapoto sinyo nang bono angko aba hai mela aba hai ingko ingko hano phalisanai hani dalali ai sai nang blai la kya ning si layu ang malu layu ano ta bilu bo sa ang ta bilu be gerung tong ang nang ka hai habok rogo energy aba group kri kyang tipiat ma hamjang dia hai ja kan nang blai la kya do nang si layu nang tabu sa tong